Kendi ocağınızı çok kolay yapabilirsiniz. Bu adam ilk olarak kırmızı tuğlaları yere diziyor ve çimento ile birbirine yapıştırıyor. İlk katın üzerine demir çubuklar yerleştirip ardından üzerine tekrar tuğla diziyor. Toplamda 4 kat tuğla döşüyor. Sonrasında uç kısmına küçük parçalar ekliyor. Diğer tarafa ise toprak koyarak 5. katı oluşturuyor. Uç kısmına yuvarlak bir metal parça yerleştirerek köprü şekli veriyor. Toprak döktüğü bölüme uzun bir baca inşa ediyor. Ocağın içerisine beton döküyor. Üst kısımda kovaları yerleştirerek betonun şeklini almasını sağlıyor. Beton kuruduktan sonra kovaları çıkarıyor ve ocak tamamlanıyor. Peki siz böyle bir ocak yapabilir miydiniz?